teman-teman, aku kasih kalian cara tutorial makeup tiap hari. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Halo guys, hari ini aku mau bikin tutorial makeup buat sehari-hari. Ini tutorial aku, jadi aku pakainya sebelum aku beraktivitas. Jadi kalau hari ini aku bakal kasih tahu ke kalian tutorial makeup yang natural sehari-hari aku pakai. Jadi aku mulai aja ya langsung. Bisa aku pakai foundation dulu. Kamu bisa pakai foundation apa aja yang cocok sama kulit kamu. Yang penting udah benar-benar nyatu sama kulit kamu, biar nanti nggak warnanya nggak putih-putih gimana. Jadi aku udah blend pakai foundation, pakai tone. Sekarang aku pakai bedak juga, terserah kamu pakai mau bedak yang cocok buat kamu. Ini dia agak sedikit gimana gitu. Aku juga kan ada bekas-bekas jerawat, jadi otomatis nggak bisa nutupin. Ya. Biasanya warna hitam, jadi aku kadang kala yang kayak gelap gitu warnanya. Pakai apa ya, ini cuma kayak gini. Terus udah aku biasanya pakai agak warnanya yang lebih gelap, contohnya warna coklat, tapi juga kadang kalau aku lapisin ke warna hitam. Biasa sih aku pakai warna yang agak peach-peach gitu kan.
Kali ini aku pakai baju warna terang aja ya. Aku tipikal orang yang nggak suka pakai eyeliner ya, kalau menurutku, soalnya kayak kalau yang cair ya, biasa kalau aku pakai yang cair tuh dia kayak gimana ya, kayak mau dibilang Cina juga enggak, kelihatan orang Cina juga enggak, cuman kayak aneh banget. Tapi kalau pakai yang eyeliner yang kayak Arab gitu, yang cuman kayak pensil gitu, aku rasanya pede aja dibanding ketimbang kalau pakai yang cair gitu. Jadi aku udah pakai semua nih. Sekarang tinggal pakai lipstick. Aku biasa pakai kayak Wardah. Dua warna ini. Udah deh. Sekarang tinggal kamu mau giniin boleh, mau diginiin juga boleh. Terus
Tada! Itu dia makeup tutorial aku cuma butuh 15 menit untuk makeup, gak lama. Tapi kalau untuk ke pesta aku butuh waktu untuk berjam-jam buat makeup. Jadi kalau kalian punya saran, komen, atau mau tanya seputaran makeup yang aku pakai, bisa langsung komen di bawah ya. Terima kasih, bye bye. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Makasih. Subscribe itu gratis loh, jadi jangan lupa di like, komen.